Esto no hace nada de ruido, güey. Ay, mira, tiene iluminación aquí abajo, güey. Probando productos por ti antes de que gastes tu dinero. Bueno, más que chulada de caja, güey. Este es el Lipomaker TH87. A ver, ¿qué tenemos aquí? Un cable mallado, ¿vi? ¡Qué detalle! Acá teclas y saca switches. Switches extra son los Sea Silent. Y vamos a ver si es cierto que no hace ruido, güey. Seguimos teniendo cubrepolvo, güey. Este es un muy buen detalle. Vino más ese color. Tenemos triple altura. Y aquí está el recibidor. Mira, bien escondidito. Oh, y ve, tenemos una placa cromada aquí abajo. Tenemos switch físico para Mac y Windows. Los 3 modos de conectividad. Ve nomás ese flex. Es gasket mounted, ya nos lo dice este flex. Obviamente sus teclas son double shot de PVT. Estas cosas son eternas, güey. Y obviamente es hot swap. Vamos a ver el RGB. Fíjate que no tiene tanto brillo. Vamos a ver si parece que ya es todo. Tiene demasiados efectos, ¿eh? Como es formato TKL, tenemos todas las teclas de función, las de navegación, las flechas de dirección. Tenemos la del screenshot, la del scroll y la de pausa. ¡Wow! ¡No mames! Esto no hace nada de ruido, güey. O sea, me hace lógico. A mí me encanta que suenen y suenen. Obviamente podemos configurar absolutamente todo desde el software de Lipomaker. Si buscas un teclado TKL que no haga ruido, sí puede ser para ti, ¿eh? Ay, mira, tiene iluminación aquí abajo, güey. ¡Ah, qué perro! Obviamente podemos escribir la ñ. No nos dice que es la ñ, pero es la ñ, güey. Si te interesa, te lo dejo de siempre.